Known as the Athens of West Africa, Sierra Leone has built a name for itself upon a solid educational foundation, with colonial experimental institutions such as the Grammar School, Annie Walsh Memorial School, and Fourah Bay College, institutions which led the all-Africa way for quality education for people of African origin. Sierra Leone, a country of several pictures of courageous battles, of slavery and of colonialism, of independence and of self-rule, of civil war and of activism, of blood diamonds and of peace diamonds. Sierra Leone has emerged as a country, a concept, and a conscience. Sierra Leone, the beautiful diamond of Africa. As part of our corporate social responsibility, the SLBC will be showing a 1-hour documentary on Ebola titled Ebola: The Plague Fighters on both Channel 31 and 27 every day. SLBC, your voice, my voice. Together, let us fight Ebola out of Sierra Leone. Wɛl, fambul, una adu ɛn wɛlkɔm to CRC Hour, we de rich yu layv frɔm SLBC. CRC Hour na awa we dɛn de kam tɔk bɔt tin dɛn we de insay dis patikyula kɔmiti, we na di Constitutional Review Committee, we dɛn dɔn sɛt ɔp fɔ luk insay Sierra Leone in 1991 kɔnstityushɔn ɛn tray fɔ ad ɔ mɔdifay am so dat i go fayn fɔ ɛvribɔdi na di kɔntri. Wɛl, CRC Hour dis tɛm kin mit yu ɛvri Tɔsde, 11 o'clock. Fɔ tide yon tɔk, a gɛt wit mi sɔmbɔdi we de na di Constitutional Review Committee. I de riprizɛnt disebul kɔmyuniti, ɛn dis pɔsin ya na Kaba Franklin Bangura. Insɛf na mɛmba insay di CRC. Kaba, tɛl fambul adu. Fambul dɛm, una gud mɔnin. Mi na Lucian Ganda. Wi de ɛkspɛkt ɔda gɛst dɛm, bɔt wi de progrɛs as wi de progrɛs. We dɛn kam, dɛn go jɔyn wi. Bɔt fɔ mek wisɛf go ebul patisipet na di program, wi we de luk di program, yu kin jɔs sɛn yu kɔmɛnt ɔ yu kɔntribyushɔn tru dis nɔmba ya we yu de si na di skrin. Di nɔmba na 076 15 17 18. Di nɔmba egen, 076 15 17 18. Wetin na di tɔpik tide? Di tɔpik we wi de kam diskɔs na di expectations of the disabled insay Sierra Leone. Wetin di disebul kɔmyuniti de ɛkspɛkt fɔ gɛt frɔm dis kɔnstityushɔn we dɛn de rivyu. So Kaba, tɛl wi, yu de na di CRC fɔ riprizɛnt disebul kɔmyuniti. Aw yu riprizɛnteshɔn dɔn luk lɛk frɔm we yu jɔyn? Oke, thank you very much for this question. A tink disability, wi ɔl no, na a very, very important category na di kɔntri. Ɛn wi ɔl no se na pipul dɛn we yu de tɔk bɔt disability, na pipul dɛn we blaynd, pipul dɛn we dɛf, pipul dɛn we na polio, amputee, yu gɛt difrɛn difrɛn sɛktɔ. Ɛn so fa, wi no se dis constitutional review na a very important time we ɛvri category, ɛvri facet of life fɔ mek shɔ se dɛn bi pat, dɛn mek shɔ se dɛn vɔys be heard. Lɛk wi in dis Constitutional Review Committee, wi de tray as disabled representative, wi de tray fɔ si aw bɛst disability go bi factored in dis will-be constitution we wi de tray fɔ rivyu. So yu we de riprizɛnt dɛn, aw adequate yu riprizɛnteshɔn dɔn bi? Wɛl, basically, lɛk wi nɔ gɛt mɔch fɔ se in dat constitutional review de, lɛk di disabled community out there. It's like wi kin ɔlwez de tray fɔ ɛnkɔrej disabled pipul dɛn out there, wherever di CRC de go on dis constitutional review, we yu de de fɔ mek shɔ se yu factor in disability issues. Wan key tin we lɛk wi kin luk at, wi de luk at as disabled pipul dɛn, fɔ mek shɔ se wi bi part and parcel of dis patikyula process, na lɛk di UNCRPD. Wi gɛt abawt eight principles na di United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities, we wi de luk at fɔ mek i go bi factor na di nɛks kɔnstityushɔn we wi de tray fɔ, we di gɔvmɛnt ɛn di kɔntri de tray fɔ rivyu. Wan, fɔ mek at least wi gɛt riprizɛnteshɔn we na a key tin in terms of the legislature, in terms of the judiciary, in terms of the executive, difrɛn arms of di difrɛn aspɛkt we de tɔk bɔt di kɔnstityushɔn. So it's like disabled pipul dɛn want fɔ si se we fully and effectively participate and be included in society. Wi mek shɔ se dis kɔnstityushɔn dis tɛm, i factor disability issues more. When yu kam to wi palimɛnt, wi fɛn ɔt se, lɛk in Uganda, yu fɛn ɔt se dɛn gɛt a policy na di kɔnstityushɔn se dɛn gɛt fayv reserve seats we disabled pipul de gɛt into dɛn palimɛnt. So wi gɛt fɔ luk at da eria de. So if yu de as a disabled person, wherever yu de, if di Constitutional Review Committee de go de, mek shɔ se yu bi pat, yu vɔys bi pat ɔf dis patikyula process. Oke, fɔ mek dat ɔl go actualize, mek una de tɔk bɔt Uganda, we dɛn reserve fayv, wetin dɛn kɔl am, fɔ disabled representation insay di House of Parliament. Fɔ mek dɛn tin dɛn de ɔl go actualize na Sierra Leone, wetin yu tink se una na di disabled community nid fɔ du? Bikɔs yu nɔ go jɔs grap so yu rayz ɔp ɛn go riprizɛnt pipul dɛn we yu nɔ gɛt di capability. Wetin una go du fɔ mek una go ebul attain to that height? Wɛl, rili, di disabled pipul dɛn, fɔ naw, most ɔf dɛm gɛt di capacity. Yɛs. Yu shɔ? A shɔ, bikɔs wi gɛt a lot of pipul dɛn. If yu tɔk bɔt graduates, wi go prizɛnt thousands of them. Wi tɔk bɔt pipul we gɛt diploma, pipul we rich, wi gɛt disabled pipul we lan, we ebul fɔ riprizɛnt wi ɛni say. Bɔt wi de si na di streets of Freetown, disabled dɛn pak na strit, de beg, ɔl dɛn tin dɛn de. Wɛl, wi nɔ de se disabled pipul dɛn nɔ de we actually we dɛn nɔ educated. Yu ɔndastand? Wi gɛt dɛm, bɔt wi gɛt pipul dɛn bak, disabled pipul dɛn who are well educated, we kin ebul andul public office, we kin ebul fɔ administrate, we kin ebul fɔ du tins, jɔs lɛk aw yu gɛt sɔm ɔda ebul pipul dɛn we dɛnsɛf competent na sosayti. Ɛn yu fɛn ɔt se yu gɛt ɔda ebul pipul dɛn we dɛnsɛf nɔ de up to the task lɛk di wan dɛn we de na strit, yu no. Bɔt wi want fɔ si aw bɛst, lɛk di educational sector, aw dɛn go ebul fɔ factor disability. Naw di Disability Act de, i dɔn specify bɔt automatic scholarship. Aw wi go ebul mek am as a policy in this will-be constitution? Like in the aspect of health, i dɔn tɔk bɔt free medical services for people with disabilities. Aw wi go ebul fɔ factor dan de into the constitution of Sierra Leone this time round fɔ mek i bi, i de na di highest body, I mean the highest document, we na di supreme document we de bind ɛvri Sierra Leonean. Na dat mek wi in di constitutional review de tray fɔ ɛnkɔrej disabled pipul dɛn all over the country fɔ mek shɔ se dɛnsɛf sɛf dɛn voice be heard. Mek shɔ se yu bi pat ɔf dis process. Being part of the process min to se sɔmbɔdi fɔ no, first of all, wetin bin dɔn de, dɛn i bigin fɔ tink ɔf wetin i want fɔ lɛ apin. Yu no, aw fa una dɔn go within una yon disabled community fɔ tray fɔ gɛt brains dɛn togɛda ɛn fɔ ɛdyuket? Bikɔs pipul dɛn nɔ no ivin di fɔs kɔnstityushɔn, dis 1991 yon we de tray fɔ rivyu naw. Sɔm man nɔ ivin no di provishɔn we de insay it, let alone fɔ bigin tink ɔf wetin di nyu wan fɔ luk lɛk. Aw fa una gɛt ɛni ɔganayzeshɔn dɛn we de tray fɔ bring disabled dɛn togɛda ɛn fɔ ɛdyuket dɛn fɔ no di tin dɛn we de insay di fɔs wan ɛn fɔ bigin chat di we fɔwad fɔ di nyu wan? A tink yɛs, fɔ naw, a tink wi gɛt Oxfam. Oxfam de gɛt a projɛkt we dɛn jɔs gɛt wit UNDP. De tray fɔ sensitize pipul dɛn on the constitutional review, fɔ lɛ disabled pipul dɛn sɛf dɛn voice go bi pat ɔf am. Oke. Yu ɔndastand? Dɛn ɔlso wi gɛt wan ɔf wi kɔmishɔna dɛn we dɛnsɛf na CRC mɛmba, insɛf na CRC mɛmba into the constitutional review. I bin dɔn de tray fɔ engage di technical adviser, we di technical consultant, fɔ si aw wi go gɛt a national consultation wherein disabled pipul dɛn go kam togɛda, wi kam togɛda all over the country, brains dɛn, wi kam ɔp wit a position paper we officially dɛn go sɔbmit am to di CRC, yu no, secretariat, fɔ mek shɔ se dat dɔkyumɛnt de go sho se dis na in na di disabled dɛn vɔys. Oke. Lɛk wi we de na di CRC, wi nɔto se wi de de as riprizɛntativ fɔ mek shɔ se we dɛn fakt dɛn de dɔn go in, wi de tray fɔ difɛnd am. Yu no, na dat wi de fɔ. Nɔto se na wi de go tray fɔ propoz ɔ influɛns dat. Bɔt lɛk whatever di disabled kɔmyuniti dɛn se, na dat wisɛf de tray fɔ difɛnd we wi de na di constitutional review. Oh, it's looking at the final result of this whole review, we de kam naw fɔ bring in di nyu, fɔ introdyus di nyu tin dɛn kam, we go mek ɔp di nyu kɔnstityushɔn. I gɛt fɔ go into a process we gɛt fɔ go into sɔmtin lɛk votin ɛn ɛnitin dɛn de. Una dɔn ɛva gɛt chans fɔ ebul fɔ no di strɛnt ɔf di disabled na dis kɔntri? Wɛl, a tink roughly wi kin ɔlwez yuz di World Disability Report we dɛn bin du about a year or two ago, we dɛn se at least 15% of the population comprise of disabled people. Ɛn disabled pipul, a nɔ wan lɛ pipul dɛn jɔs limit am to jɔs polio, Yɛs, blind. Wi gɛt di tin we yu gɛt difrɛn difrɛn. Yu gɛt polio, yu gɛt blind, yu gɛt albino, yu gɛt pipul dɛn we na autism, we gɛt autism. Albinos, they are part of disability. It's a category of disabled people. Okay. Dɛn yu gɛt ivin di mentally retarded, wi kin kɔl di hearing impaired. Yu gɛt ivin di, lɛk dis, di kyphosis. Yu gɛt di lepers, di leprosy people. They are disabled people. All are part of disability. Oke, so una kin gɛt So we luk internationally, a go gɛt about 14 to 15 different category of disabled people. Disability. Yɛs. So una kin ebul gɛt ɛni we we una de bring dɛn kam togɛda fɔ mek dɛn no se dɛn ɔl bilɔng to dis disability community? Yɛs, of course, na dat mek SLUDHI de. SLUDHI na di national umbrella for people with disability, for disabled people's organizations. Di broad category. Yɛs, di broad category we wi na dat patikyula bɔdi de, de bring wi togɛda. Yu no, it's like dat yuniɔn de, na di civil society vɔys we wi biliv se na in de stand fam fɔ mek shɔ se disability inclusion be respected and disability inclusion be practicalized. Yu no? Ɔrayt. So wetin SLUDHI dɔn du naw fɔ bring am, bikɔs yu dɔn tɔk bɔt wan patikyula category we mi nɔ bin ɛva no ɔf se dɛn de pat ɔf di disability, lɛk di albino. Una dɔn ɛva gɛt dɛn fɔ tɔk to dɛn? Yɛs, albino de, yɛs, albino de. A tink wi gɛt wan coordinator, sɔmbɔdi we de coordinate di albinos dɛn, de tray fɔ bring dɛn kam togɛda. A biliv se dɛnsɛf na pat ɔf dis, dɛnsɛf wi dɔn de ɛnkɔrej dɛn fɔ lɛ dɛn bi mɛmba, bikɔs SLUDHI gɛt a legitimate DPOs we rɛjista wit dɛn, yu no, dɛn rɛjista, ɛn ɛvri ia frɔm 2010, wi bin dɔn de ɛnkɔrej DPOs dɛn fɔ pe subscription, yu no. So it's like wi gɛt wi yon criteria fɔ mek yu bikɔm, yu nɔ jɔs go bi DPO nɔmɔ, yu se yu wan kam bi mɛmba ɔf SLUDHI. Yu fɔ mek shɔ se yu rɛjista wit at least a local council, yu rɛjista wit di Ministry of Social Welfare, yu rɛjista wit at least ɛni line ministry we wi biliv se go ebul fɔ, dat de na in go ebul fɔ mek wi aksɛpt yu membership as a DPO na SLUDHI. Ɔrayt, thank you very much. Dis pɔsin we yu jɔs yɛri so fambul na Kaba Franklin Bangura. Insɛf na mɛmba ɔf di CRC, dat na di Constitutional Review Committee. Wɛl, di program we de rich yu so na CRC Hour frɔm SLBC. Di tɔpik we wi de tɔk bɔt na di expectations of the disability community. Wetin dɛnsɛf de ɛkspɛkt insay dis constitutional review process we de kɛri ɔn na Salone. Mi na Lucienne Ganda, ɛn wi gɛt sɔmbɔdi egen we dɔn jɔyn wi na di studio. Dis pɔsin na Vandy Konneh. Vandy Konneh sɛf sem we so na kɔmishɔna fɔ dis disabled biznɛs, ɛn insɛf na pat ɔf dis patikyula tɔpik we wi de kam tɔk bɔt. Vandy, tɛl fambul adu. Fambul, una adu. Yɛs, Vandy, yu kam mit wi de tɔk bɔt di expectations of the disabled community na Sierra Leone fɔ dis nyu kɔnstityushɔn we de kam ɔn. Wetin na yusɛf yon take on this? Yu tink se i nɛsisɛri fɔ mek di disabled dɛn factor into the new constitution? Thank you very much. Wan, mi na mɛmba ɔf CRC, of course. Dis nɔto nyu kɔnstityushɔn wi de kam gɛt. Wi de rivyu di rivyu. We must add or subtract. Exactly, di rivyu kɔnstityushɔn. Wi ɔl no se as pipul dɛn de go alɔng, dɛn kin gɛt kɔnshɔsnɛs. Ɛn di kɔntri dɔn aware se pipul dɛn de we one way or the other dɛn kin bi afɛktɛd dɛn in difrɛn ways we dɛn nɔ go ebul fɔnkshɔn lɛk ɔda pipul dɛn de, ivin do dat nɔto bay dɛn yon mekin. Ɛn if dat kayn pipul dɛn de na sosayti, lɔ fɔ de we de gɔvan dɛn. Ɛn if lɔ de we na jɛnɛral lɔ we wi kɔl di kɔnstityushɔn, di ishu fɔ bi kapchɔd in de. Ɛn di kɔrɛnt kɔnstityushɔn we wi gɛt, i nɔ se natin mɔch abawt disebled pipul, pipul we gɛt disabiliti. Ɛn pipul we gɛt disabiliti, wi no se di wɔl dɔn inkris da pasɛntej, ɛn ɔda faktɔ dɛn dɔn mek di pɔpyuleshɔn dɔn bɔku. Ɛn dɛn sɛf sɛf na mɛmba ɔf di sosayti. Dɛn kin bi pikin dɛn we nɔ disebled, ɔ di pipul we nɔ disebled na dɛn bɔn dɛn. If dat apin, dɛn wi fɔ gɛt a fair level of society. So dis kɔnstityushɔnal rivyu prosɛs we wi de riprizɛnt dat kayn katigɔri ɔf pipul na di kɔnstityushɔnal rivyu prosɛs, wi de ɛkspɛkt se at ɛvri sɛktɔ ɔ ɛvri pɔynt we ɔda nɔn-disebled pipul dɛn we dɛn nɔ disebled yet, we dɛn de put dɛn yon vɔys se dɛn want mek dɛn ishu, mek dɛn intrɛst bi lɛk dis, pipul we gɛt disabiliti, dɛn intrɛst fɔ bi faktɔd in de. I fɔ de midul, i de na di biginin ɛn di ɛnd. Wɛl, sɔntɛm dɛn tɛm dɛn we dɛn mek da fɔs kɔnstityushɔn, we yu se i nɔ tu faktɔ into am, paps dɛn nɔ bin gɛt plɛnti disebled kes dɛn na di kɔntri. Dis, plɛnti disebled dɛn bin de, bɔt di pipul dɛn, yu no se da tɛm de na fyu pipul de sidɔm ɛn gri wetin dɛn want du fɔ di kɔntri. Ɛn da tɛm de, dɛn nɔ bin ebul tink. Wi nɔ se dɛn du am deliberately, bɔt na awt ɔf wetin waytman kɔl ignorance. Yu si, eh? Dɛn nɔ bin ebul tink se di sosayti, nɔt onli di pɔsin we yu no, bɔt pɔsin we yu nɔ no, i kin bi pat ɔf di sosayti ɔ in na pat ɔf di sosayti. So di wan dɛn we dɛn bin de wok ɔn da kɔnstityushɔn, dɛn nɔ bin ebul kapchɔ di intrɛst. Ɛn sɔm ɔf dɛn naw a kin si dɛn dɔn ivin bikɔm disebled, we on a very serious dose. Ɛn dɛn nɔ gɛt ples. Dɛn nɔ gɛt ples bikɔs dɛn nɔ bin mek provishɔn fɔ dɛn vɛri sɛf. So dis jɛnɛreshɔn se, mek dɛn nɔ mek dat kayn mistek dɛn. So mek dɛn mek provishɔn fɔ dɛn yon fyuchɔ ɛn di kɔrɛnt pipul dɛn we de afɛktɛd. So, ɛn wi ɔl no di rizin way wi de rivyu di kɔnstityushɔn, bikɔs aydia dɛn de we de kam ɔp, ɛn bɛst praktis dɛn de na ɔda kɔntri dɛn we wi want adapt, bikɔs pipul dɛn de we dɛn kin kɔmɔt na di ɔda kɔntri dɛn, dɛn kin kam ɛn de tɔk am as if na lɔ na wi kɔntri. Bɔt nɔto lɔ na wi kɔntri. So wi want mek am as a lɔ. So i nɔ go bikɔm ɔnnɛsɛsari nɔys. So, lɛk, bikɔs lɛk ɔda kɔntri dɛn de, pipul we gɛt disabiliti, di suna ilɛkshɔn tek ples, dɛn kin gɛt ɔtomatik sit na palimɛnt, lɛk fayv sit na palimɛnt. Wan kin riprizɛnt di uman intrɛst ɛn di fo rijɔnal intrɛst dɛn. We dat amɔng di pipul we gɛt disabiliti, na dɛn gɛt fɔ disayd udat go riprizɛnt dɛn na palimɛnt. Da wan de egen in itself, i luk problematik smɔl, bikɔs looking at aw una de so fɔs, wanwɔd nɔ ivin de yet amɔng una, di disebled kɔmyuniti. Mɔch mɔ wi rich to da stej we dɛn se lɛ dɛn pik fayv pipul. Yu nɔ tink se, bikɔs Sierra Leone i yunik in itself, i difrɛn frɔm ɔda kɔntri. So if yu wan go boro sɔntin, bring am kam, yu tink se i go wok? Di wɔd wanwɔd, nɔto onli disebled kɔmyuniti. Wanwɔd kin de wans intrɛst dɔn kam we wi de pɔshu. Afta dat, yu nɔ nɛsisarili min se di ɛntaya kɔntri, usay wanwɔd de ɔ usay wanwɔd nɔ de. Dis na Sierra Leoneans dɛn, wi ɔl na Sierra Leoneans dɛn. I nɔ min se disebled dɛn, dɛn fɔ de lɛk mared man ɔ mared uman. Nɔ, dɛn gɛt dɛn yon bilif, bikɔs na individyual dɛn we wi de kɔl so. Dɛn frɔm difrɛn bakgrɔn wit difrɛn ɛkspiriɛns ɛn ɛkspɛkteshɔn dɛn. So ishu dɛn we kin arayz, dɛn kin disagri, bɔt at the end of the day, wi mɔs gri. I jɔs tan lɛk wɛn wi bin de pɔshu fɔ mek wi gɛt di Persons with Disability Act. Wanwɔd nɔ bin de bifo, bɔt fɔ dat rizin, wanwɔd bin de. Wɛn wi nid di Disability Commission, wanwɔd nɔ bin de, bɔt fɔ dat rizin, wanwɔd bin de. So wɛn wi nid, rayt naw, nɔ, dat na difrɛn mata. Di prɔblɛm we yu de tɔk abawt na maynɔ mata, in fakt, nɔto ivin a prɔblɛm. Da wan, a tink se i dɔn rizɔlv. I de apin ɛniwe in di ol wɔl. Naw, wɛn wi de pɔshu di ishu fɔ mek wi faktɔ disabiliti ishu in di kɔntri kɔnstityushɔn, we wi de rivyu, wanwɔd de. Kabbah de ɔnda, a sidɔm ya, ɔda pipul dɛn go kam, na di sem tin dɛn mɔs tɔk on the interest of the disabled. Dɛn nɔ go tɔk se, nɔ, mek dis nɔ bi fɔ disebled pipul. Nɔ. Yu si, bikɔs ishu ɔf disabiliti, nɔto onli di pipul dɛn tide we dɛn afɛktɛd. It could be you, i kin bi sɔm wan we de bay yu say, i kin bi ɛnibɔdi. Ɛn disabiliti ishu, i nɔ de pul yu kɔmɔt bikɔs yu na prɛsidɛnt. I nɔ de se, nɔ, dis prɛsidɛnt, i gɛt prɛsidɛnshal, i gɛt padɔn, so mi nɔ de go in we. Disabiliti, i nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ mɔtalman. Wans yu yon tɛm kam, i de kam fɔ yu. Ɛn if yu no da wan, dɛn yu yon vɛri fyuchɔ, yu fɔ strɔkchɔ am. So we wi de tɔk bɔt wanwɔd, ivin di nɔn-disebled, if wanwɔd nɔ de, i min se na dɛn sem wan gɛt fɔ bikɔm disebled. So di wanwɔd, i jɛnɛretɛd frɔm di pipul we nɔ disebled. Bikɔs sɔmtɛm na dɛn yon intrɛst ɔ aydia kin ivin sɛparet bikɔs ɔf risɔs wayz ɔ ɔda intrɛst. Bɔt amɔng dat katigɔri, wanwɔd de, ɛn wi de push dis ishu fɔ mek di intrɛst ɔf disebled pipul bi faktored in the beginning, the middle and the end of this country constitution. Ɛn fɔ mek shɔ se i go kɔva am frɔm di kɔva pej to di ɛnd pej, pipul wit disabiliti, dɛn intrɛst go de, bikɔs if yu nɔ ebul fɔ kapchɔ da wan, di ajɛnda fɔ prɔspɛriti we wi de tɔk bɔt, yu nɔ go tɔk bɔt dat, yu pipul de ɔn di strit. Yu si, ɛn naw wi de tɔk bɔt ivin wan kɔmiti we de tɔk bɔt mineral resources or natural resources. Naw pipul dɛn dɔn kam, dɛn de mek di ɛnvayrɔmɛnt so mɔch trɛt we de rizɔlt to pipul dɛn we de go bi disebled. So if provishɔn nɔ de, se if pipul disebled, na dis go bi corporate social responsibility, ɔ na dis go bi ɔda bɛnifit dɛn we dɛn go gɛt, or so and so forth, i nɔ go fayn fɔ dis kɔntri. A lɔt ɔf tin dɛn de we de apin in terms of communication. A lɔt ɔf tin dɛn de we i nid fɔ bi faktor. Rayt naw, di Mineral Act dɛn we pipul de tɔk bɔt. Wat abawt if pipul bikɔm disebled? Wat abawt di ɛnvayrɔmɛnt we dɛn de mek so mɔch damej dat pipul we sidɔm insay wichia, dɛn nɔ go ebul muv arawnd? Ɛn wetin dɛn maynin kɔmpni dɛn de du fɔ dat kayn pipul dɛn de, natin nɔ vachwali ɛstablish. So if ishu ɔf disebled pipul bi faktor de, i go protɛkt yu, i go protɛkt mi, i go protɛkt di jɛnɛreshɔn we de kam. Ivin di animal dɛn, i go protɛkt dɛn, bikɔs pipul go ebul liv on an equal basis. Mek a tɛl yu, ɔ mek a gi yu a chalenj. If ɔlman bin ebul na di kɔntri ɔ na di wɔl, no nid nɔ bin de fɔ mek wi ivin fɔm a gɔvmɛnt. So gɔvmɛnt ivɛnchwali i fɔm ɔp fɔ protɛkt pipul we nɔ ebul, fɔ bring abawt ikwaliti amɔng di wan dɛn we dɛn so-kɔl ebul. So na in mek wi fɔ gɛt dat as kɔnstityushɔnal ishu. Yu si? Oke. Ɔlrayt. Dis lɛkchɔ we yu de gi so naw, a op se yu go ebul rili fɔ injɛkt dis kayn tin into di list disebled na strit fɔ mek dɛn ɔndastand, so dat at the end of the day, we di Constitutional Review Committee de mit dɛn insay dis prosɛs, dɛn go ebul fɔ bring awt, bikɔs una we de na di kɔmiti nɔ go tɔk fɔ di ɛntaya disabiliti kɔmyuniti. A tink dɛnsɛf gɛt fɔ tɔk fɔ dɛnsɛf, dɛn una bak dɛn up, nɔto so? Of course. So aw una de du naw fɔ gɛt dis una pipul dɛn, una mɛmbaship, fɔ strɛntin dɛn, mek dɛn no ɛgzaktli di ishu dɛn we rili pertinent to dɛn sɔksɛs, fɔ mek dɛn bi faktored insay di kɔnstityushɔn? Of course, difrɛn stej dɛn de we wi dɔn plan fɔ du dis wan. Wan, stej wan, na in di vɛri Constitutional Review Committee, wi dɔn mek shɔ se ɛvri kɔmyuniti ɔ ɛvri kɔmiti we de mit wit ɛni kɔmyuniti, da kɔmyuniti fɔ mek shɔ se pipul wit disabiliti, dɛn patisipet. Oke. So dɛn go bring dɛn yon aydia. And equally, wi as a constituents of disabled people, wi gɛt fɔ go mit disabled pipul dɛn na di various locations fɔ fɔs, nɔto onli wetin dɛn fɔ put, mek dɛn ɔndastand di kɔrɛnt kɔnstityushɔn. Bikɔs di kɔrɛnt kɔnstityushɔn, aks da kwɛstyɔn ɔlrɛdi. Mek dɛn ɔndastand. Bikɔs if yu nɔ no di nɔmba wan, aw yu go du fɔ difayn fɔ gɛt di nɔmba tu? Ɛgzaktli. So mek dɛn ɔndastand di kɔrɛnt kɔnstityushɔn, bikɔs disability issues, i de bay difrɛn categories. Lɛk naw we mi ɛn yu de tɔk so, no sign language interpreter nɔ de na di bakgrɔn we de intaprit aw di hearing impaired, lɛk ɔda, yu no, ɔda tɛlivishɔn steshɔn dɛn de du da wan. Bɔt naw we mi ɛn yu de tɔk, sign language interpreter nɔ de na di bakgrɔn we de intaprit ɛn tɛl so dat fɔ mek di pɔsin we nɔ de yɛri, mek i ɔndastand wetin wi de tɔk. Da kayn ɔf tin dɛn ɔl, wi nid fɔ mek am, mek i bikɔm a lɔ se yu nɔ go ɔpret tɛlivishɔn steshɔn we da kayn fasiliti nɔ de. Nɔ, wi kin sho sign nyuz ɛniwe. Way una gladi? So rili, wi gɛt fɔ go dɔŋ ɛn mek shɔ se wi tagɛt, bikɔs wi nɔ go jɔs se mebi di ɛkspatiz nɔ de na di kɔntri bɔku fɔ mek wi ebul. Na ɔda prɔblɛm dat. Yɛs, mek dɛn de in di various kɔmitis dɛn we dɛn de go mit pipul dɛn. And to di skul, di ɛdyukeshɔnal sistɛm. Ɛgzaktli. So if dat, i vɛri difikɔlt fɔ gɛt pipul dɛn we go ɔndastand. Di ɛkspatiz nɔ de because scholarships, incentives are not assigned. Oke. Bikɔs if di ministri, so ɔl da wan de, una de tink fɔ fakta. Ɛgzaktli. Wi dɔn tɛl yu se frɔm di kɔva pej to di las pej ɔf di kɔnstityushɔn, ɛni say we yu gɛt fɔ de opin, yu mɔs rid abawt pipul we gɛt disabiliti. If na ɛdyukeshɔn, wi go factor am egen. Bifo a de lɛf yu kam ova to Kaba. Pipul dɛn kin gɛt dis, a nɔ no if wi go kɔl am myth, we dɛn kin gɛt bɔt disabiliti biznɛs. Na dɛn pipul dɛn ya kin gɛt na an tumɔs, so much that pipul dɛn kin fred fɔ ɛntrɔst dɛn wit sɔm pozishɔns. Yu si, dat kayn ɔf bilif we pipul gɛt, dɛn no se i nɔ kɔrɛkt, bikɔs sɔmbɔdi we nɔ disebled tide, na in gɛt fɔ bi disebled tumara. Dɛn yu go sɛt a bilif fɔ am. Wɛl, na in yon aydia na in de mit. Bɔt di onli tin, di sityueshɔn na in de fos dɛn sɔmtɛm fɔ go into self-defense. Bikɔs if sɔmbɔdi disebled, sɔntin apin wit am, di sooner i go na polis steshɔn, polis nɔ de invɛstiget, kɔt nɔ de jɔj, dɛn dɛn sɛntɛns am stret, ɔ dɛn kɔnklud se dɛn wan de trɔbul. Ɛn if a no se na so i go apin wit mi we a go to polis, a go into self-defense. Na dat sɔmtɛm kin apin, ivin do dat nɔto nɔmal procedure. Ɛn we yu go to kɔt, yu na disebled pɔsin, yu go to kɔt, yu ishu, sins intapritɛ nɔ de, mebi dis jɔj ɔ di majistret, in bin dɔn gɛt dat nɛgɛtiv bilif whilst i de na skul, whilst i de na bɔys klɔb, i de na di ɔda say dɛn, ɔ i de dɔn nia in gɛlfrɛn ɔ in bɔyfrɛn, i de tɔk, "Aw, na so dɛn pipul dɛn de." A yɛri bɔt wan kes we i gɛt. Di sooner i go wit dat fiks aydia, i se na so dɛn de. So i nɔ go tek tɛm fɔ luk into di mata. Wi nɔ de aks fɔ spɛshal rayt fɔ pipul wit disabiliti, nɔ. Bɔt wi de aks fɔ ikwalayseshɔn. And in terms of equalization and equal opportunity, we want a plain level ground whereby people with disabilities, if na bifo di lɔ, if na hearing impaired, di intapriteshɔn fɔ de. Ɛn di lɔ buks ɛn ɔda pɔblik dɔkyumɛnt dɛn, dɛn fɔ mek shɔ se accessible for visually impaired. Dat tin de wi nid am. Bɔt polis, I mean, di ol kɔntri, no polis nɔ de we tren in sign language. Wi nɔ ivin gɛt yunit na polis steshɔn we de dil wit special needs circumstances. So whatever the police feel like doing is what they do. So di ol tin gɛt prɔblɛm. Yu luk at di 1991 Constitution sɛf nɔ gɛt dɛn kayn tin. From the cover page itself, yɛs, we difɛn Sierra Leoneans, i nɔ ebul rili mek shɔ se Sierra Leoneans by categories wi ebul wet sɛf am. So yɛ, bɔt di disabiliti, nɔto ɔl katigori rili go bi afɛktɛd wit dis tin we yu de tɔk so. Nɔto ɔlman nɔ de yɛri we pas i du sign language. Dat na wan sɛktɔ. Sɔm pipul dɛn de we sɔm pɔsin na yay, so i nid braille facility. Yɛ, so ɔl dɛn tin dɛn de naw. Sɔm pɔsin de na in bren na in dɔn ambɔg am, dɛn de kɔl am kresman, i de na strit. Pipul de go ɛn sɛn dɔti wata pan am, dɛn de abyuz am, bit am, i go fɔ gɛt in yon protɛkshɔn. Sɔmbɔdi na wicheya i de yuz. Yu na African Union, yu na London, yu de go ɛn dig dig di kɔntri. Mebi i wan bikɔm a fama. Aw i go de go ɛn pas na ɛnvayrɔmɛnt? Ɔ di rod, dɛn de kɔnstrɔkt di rod we dat kayn fasiliti nɔ de. Yu dɔn ɔndastand? Dɛn de mek, ivin fɔ kam SLBC ya, if mi de in di wicheya, di infrastructure nɔ pamit mi. Yu dɔn ɔndastand? So difrɛn difrɛn categories. Mebi sɔmbɔdi in an na in ambɔg. Yu si, if yu de go mek lɔka ɔ domɔt say we in an nɔ go rich de. So there are a lot of things. So plɛnti tin dɛn de insay dis we a tink se nid careful. Exactly. Wi nid bɛtɛ social surgery fɔ mek shɔ se wi rili ebul. So i luk lɛk se yusɛf na wan pan di pipul we de champion. Exactly, fɔ mek shɔ se dis kɔntri ya, wi protɛkt am, wi difɛnd am ɛn promot am, se i fɔ liv lɛk ɛni ɔda stet. Yɛ. A shɔ se dat na di prosɛs wi de pan so. Na dat wi de ɔn naw. Oke, thank you very, very much. Di pɔsin we yu jɔs yɛri so na Vandy Konneh we de advoket fɔ di disabled. Wi de push di program go bifo wit di fɔs sɛt ɔf tɛks mɛsej we yu dɔn sɛn. Dis fɔs wan we a gɛt se di disabled grup dɛn presently, i se dɛn divayd ova certain issues. So aw dɛn go ebul fɔ put dɛn kes so dat di CRC go yɛri? Dis de kɔmɔt frɔm Kai Conteh. Na so Kai se, tek not. Di ɔda wan se, "Keep it up for this good program." I se, "God bless you." Dis de kɔmɔt frɔm Famous we de Cola3. Anɔda pɔsin ya se, "Disabled dɛn nɔto pipul dɛn we dɛn fɔ luk dɔŋ upon." I se dɛn fɔ ɔlwez mek shɔ se dɛn inklud dɛn na ɛnitin we kɔnsanin divɛlɔpmɛnt insay di kɔntri. Dis de kɔmɔt frɔm Mike. Anɔda wan ya se, wetin mek disabled dɛn de na di rod say de aras ɛn brok di lɔ ɛn de tɔk to pipul dɛn lɛk dat? I se bikɔs ɔf dɛn stetɔs, dɛn fil se dɛn nɔ go pɔnish dɛn. Dis de kɔmɔt frɔm Rosa. Anɔda pɔsin se SLUDI dɛn sim fɔ totally divided, so dɛn nɔ go ebul fɔ kam togɛda fɔ du ɛnitin. I se wetin Mr. Bangura go se fɔ dat? Dis de kɔmɔt egen frɔm Kai Conteh. Wɛl, na sɔm ɔf di tɛks mɛsej dɛn we wi dɔn gɛt. Oke, a go wan bigin fɔ yɛri frɔm. Oke, thank you very much. A tink di tɛksta dɛn, lɛk di fɔs wan we tɔk bɔt se di issue of disability, na wi we de promot, issues we wi de promot, wi de promot am in an interest base. Lɛk wetin de apin so naw in SLUDI, na jɔs lɛk we di Salon bin gɛt ilɛkshɔn, di wan prɛsidɛnt win, dɛn di ɔda se i nɔ satisfay. Na mami ɛn dadi na os tɔk. Yu no, bɔt dat na internal tɔk. Na tɔk we wi go sɛtul am internally ɛn i go dɔn. Bɔt wetin wi de se, dat nɔ go stɔp wi fɔ mek wi nɔ pursue wi issues we fɔ factor na di constitutional review, bikɔs i very, very important. Dis na an opportunity we wi gɛt naw as disabled pipul dɛn fɔ mek shɔ se wi bi pat ɔf dis constitutional review process, wi put wi vɔys de, bikɔs imajin frɔm 1991 we dɛn rivyu di las kɔnstityushɔn to naw, it's about 22 or 23 years. Yu no, ustɛm egen wi go gɛt anɔda opportunity? So dis na di tɛm wi de tray fɔ se ɛvri disabled pɔsin, di constitutional review process, i fɔ bi yu yon. And in fact, wi dɔn ivin mek, as Commissioner Vandi se, wi dɔn ivin mek shɔ se ɛvri kɔmiti, ɔl di nayn kɔmiti dɛn na di CRC, ɛnisay we dɛn go fɔ go du sensitization or whatever, dɛn fɔ mek shɔ se dɛn bring in disabled pipul na da eria de fɔ lɛ dɛnsɛf no sɔntin. Yu no? So it's like that issue of SLUDI nɔ gɛt natin fɔ du wit di constitution. Yɛs, bikɔs di constitutional review na national business ɛn wi gɛt fɔ mek shɔ se disability be factored. Oke, lɛ wi lɛf da issue de naw. Sɔmbɔdi stil de aks se, dɛn disabled dɛn we de pik pas ɛn mek harass ɛn brok di lɔ, if dɛn tink se dɛn nɔ fɔ pɔnish dɛn bikɔs na disabled dɛn. Wɛl, a nɔ biliv se ɛnibɔdi de above the law. Wɛn yu nɔ de above the law, ɛn yu gɛt fɔ mek shɔ se yu abide to the laws of the land. Yu nɔ go jɔs grap ɛn de du sɔntin lɛk dat, se bikɔs mi na disabled pɔsin. But at the same time again, technically, di sosayti fɔ no se we yu de disabled pɔsin, nɔ mɔk am. At times, sɔm ɔf dɛn, dɛn de mɔk dɛn, dɛn kin provoke dɛn, ɛn dat de kin mek dɛn go out of hand, yu no, at times. So dɛn jɔs gɛt fɔ mek shɔ se, yɛ, bikɔs, lɛk, for example, a no se not in all cases, but in most cases, a de tɛl yu, wi dɔn go na eria dɛn, na spɔt dɛn we dɛn de provoke blaynd pipul dɛn, dɛn de provoke disabled pipul, polio pipul dɛn, dɛn de provoke amputee dɛn, dɛn kin ivin kɔl dɛn names, koki, blayndi, blayndi, ɔl dɛn tin dɛn de. These are provocations, negative things dɛn we dɛn kin du to dɛn we kin mek dɛn tin. Lɛ a tɛl yu, lɛk, misɛf sɛf dɔn fes sɔm encounter wit disabled. A bin de ɛp sɔmbɔdi we de pas ɛn asist disabled dɛn fɔ ripɔt, bring am kam na TV, yu no, dɛn tin dɛn de. Bɔt beside that, a dɔn pas na wan strit, a mit sɔm grup ɔf disabled dɛn. Dɛn tinap, tinap, e, si, si. Dɛn wan kɛr na di motoka. A se, wɛl, una wet fɔs, lɛ a go pak. Yu no, within a twinkle of an eye, dɛn de bigin tɔk kɔs, yu no, sɔm ɔf dɛn kin gɛt da attitude de, ivin if yu nɔ fɛn dɛn plaba, dɛn kin go fɛn plaba. Ɛn da wan de nɔ fayn. Una kin gɛt sɛshɔn wit dɛn fɔ tɔk to dɛn se, ivin if yu beg sɔmbɔdi, i nɔ gi yu, ɔ i nɔ gi yu yet, sɔntɛm i gɛt fɔ gi yu sɛf, bɔt yu nɔ alaw di pɔsin, yu nɔ nid fɔ kɔs di pɔsin. Dat na tru. A nɔ de bi di devil's advocate. Nɔ, na dat yɛs, fɔ bi, bikɔs di onli tin we a go tɔk ya dat, yu no, di traumatic situation we dɛn de, nɔto lɛk mi, nɔto lɛk Kaba, bikɔs wit wi ɛdyukeshɔn ɛn wit wi exposition, a nɔ tink se a go tinap na strit if a se, "Sisi, gi mi smɔl tin," we yu nɔ gi mi smɔl tin, a kin abuse yu. Bɔt sɔm pipul dɛn de, because of the situation, dɛn jɔs tink se they are different now in the life. So they no more have second chance. Ɛn dɛn, lɛk a se, dɛn dɔn push. So dɛn jɔs fil se since they are below the law, they are by the side of the law, and they are above the law. Bikɔs, as a se, if pipul dɛn we de biev da kayn we dɛn de rialayz se di lɔ de fɔ dɛn, dɛn go rɛspɛkt am. Bɔt dis lɔ we wi de tɔk bɔt naw, if wi se wi wan tek akshɔn agens pipul we gɛt disabiliti, we de pafɔm da kayn we, wi gɛt fɔ aks polis fɔ mek an arɛst. Wɛn yu aks polis fɔ mek an arɛst, i gɛt fɔ mek an investigation. Polis gɛt di abiliti fɔ du da wan? Do they have the skill? Certainly no. If yu go arɛst dɛf yes pɔsin ɔ blayn yay pɔsin. Yu wan kot di polis lɔ we yu nɔ ɔndastand, yu nɔ gɛt sign language interpreter. Eventually, yu nɔ gɛt fɔ du bɛtɛ investigation pas yu gɛt fɔ du jɔstis we nɔ go comply. Yu si? So wi gɛt fɔ luk at dat. So aw dɛn kin manej dɛn tin dɛn? So naw, na in mek wi wan rivyu di kɔnstityushɔn we de tɛl di law enforcing body se yu fɔ gɛt di expertise fɔ ɛni institution. Sierra Leonean law ɔ Sierra Leonean judicial system nɔ gɛt di expertise fɔ handle disability issues at the moment. For that reason, pipul wit disability, dɛn de eskep lɔ. Ɔ di lɔ de prevail ova dɛn. E de prevail ova dɛn unjustly. So yu gɛt fɔ luk at these two sides. Se, are we ready to ensure se pipul wit disability de comply with the law? Ɛn if dat apin, dɛn di provision gɛt fɔ bi. Otherwise, wi go intimidate dɛn bikɔs wi nɔ rɛdi fɔ kapchɔ dat. And equally, i nɔ min se if yu disabled, dat na satifiket fɔ yu fɔ go de pas ɛn misbehave. Nɔ. Yu disability issue, circumstances na tin we yu nɔ want. Ɛn ɛnitin we yu nɔ want, nɔ yuz am as advantage. Ɛn wi de ɔlwez tɛl wi colleagues dɛn dat wan, ivin di Disability Act we wi gɛt, i se equalization of opportunities for persons with disabilities. I nɔ tɛl yu se proxy of opportunities. I se equalization. So una kin tray fɔ gɛt dis mɛsej to dɛn disabled? Yɛs, wi de du am. But at the moment, yu no se the entire disability issue is like a new beginning. It's like a new beginning because the law nɔ ivin tek 5 years yet. And when the Persons with Disability Act kam in being in 2011, dɛn set up the commission 2012, and this is na 2014. And yu no, fɔ reform the minds of people, dat na the most difficult thing ever we yu go du on earth. I nɔ tan lɛk dis bildin dat go brok am ya, within wan de, i go bi in di shep we a want. Bɔt di psychotherapist, wetin wi kɔl, fɔ reform the minds of the people, i go tek yu tɛm. Mɔ so, dis kayn pipul, because of the stress, di sosayti dɔn de si se dɛn na wich, dɛn na dis, wi de luk at dɛn in difrɛn we. We dɛn bin dɔn de push dɛn in a situation. So fɔ rehabilitate dɛn, fɔ bring dɛn back into the society, fɔ mek wi liv as an equal or normal persons, i gɛt fɔ tek sɔm tɛm. Yu si? Oke, thank you very much, Colonel. Mek a go ova to Kaba Famo. Nɔ fɔgɛt, yu kin sɛn di tɛks mɛsej, faynal tɛks mɛsej, wi rid am jɔs naw. Di nɔmba na 076151718. Naw, Kaba, dis ishu is very serious. Una dɔn go awt fɔ go si aw dɛn developed kɔntri dɛn handle this issue of disability. Bikɔs if yu de nɔmɔ na ya, yu no, wi, lɛk aw wi de tɔk am so, na nyu sɔntin altogether. Una nɔ go ebul no aw fɔ aproch dis kayn tin so dat dɛn go factor am insay di kɔnstityushɔn. Una dɔn gɛt di opportunity fɔ go awt fɔ si aw developed kɔntri dɛn we ɔltin dɔn bikɔm lɛvul, aw dɛn dil wit dis ishu ɛn sɔksid? Wɛl, yɛs, basically, a tink mi, a dɔn travul go, lɛk, di ia we a travul go Canada, we a bin go stɔdi, a no di kayn atɛnshɔn we a bin gɛt na di yunivasiti we a bin de, yu no, if a de muv frɔm pɔynt to pɔynt, dɛn assign a particular counselor to mi. Ɛnisay a de muv, i fɔ de wit mi, yu no, dɛn rili sho di concern se dis kayn pipul dɛn nid atɛnshɔn. Like in the case of di tɛm, wi dɔn travul so many countries. The issue of, luk, ivin we yu de travul na plen, yu land na patikyula pɔynt. Luk, lɛk di tɛm we a bin de go Germany bak, we wi rich Belgium, dɛn gi wi separate vehicle. A jɔs si motoka apia. Yu no, da motoka de na fɔ disabled pipul dɛn, bikɔs di iapɔt so big dat yu gɛt fɔ go na a lɔng say fɔ bigin go. So dɛn gi mi sɔmbɔdi we da pɔsin de, i mek shɔ se at the end of the day, i kɔnɛkt mi to mi connecting flight without even asking me a single cent. Yu no, dat de sho se sɔm ɔf dɛn tin ya so, na dɛn kɔntri dɛn de, dɛn gɛt di lɔ dɛn we dɔn factor sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. Ɛn we yu si dɛn disabled pipul dɛn na dɛn kɔntri dɛn, yu de rili si se dɛn kɔntri dɔn rili tek disability issues in a very high esteem. Yu no, we it's like, yu luk at the buildings in terms of accessibility, na dɛn kɔntri dɛn de. Yu no wetin na mi kwɛstyɔn naw? Ɔl dis we yu dɔn tɔk na tin dɛn we rial na di developed countries dɛn. Bɔt aw una go ebul co-opt ɔ tek di kayn stɛp dɛn we dɛn yuz fɔ gɛt de. Aw una go tek am bring am kam na ya? Wɛl, wetin wi de se, sɔm ɔf dɛn kɔntri dɛn na advanced kɔntri dɛn, but we are not, bikɔs Sierra Leone sɛf na a kɔntri of in yon. I gɛt in yon gɔvmɛnt, i gɛt in pipul, i gɛt dɛn yon kɔlchɔ ɛn wetin. It's like dat mek wi as SLUDI de advocate fɔ mek shɔ se inclusion, na dat mek wi dɔn advocate te wi gɛt a Disability Act. Yɛ, wi dɔn advocate te wi dɔn mek shɔ se dɛn dɔn fɔm di Disability Commission. Yɛs, bɔt mɛmba se technical tin dɛn de, ɔ sensitive actions or policies we dɛn go put in ples we go lid wi to da pɔynt we yu de tɔk bɔt so, na divɛlɔp kɔntri. Na dat a de tray fɔ se, di Persons with Disability Act, we di gɔvmɛnt of His Excellency the President, Dr. Ernest Bai Koroma, dɔn gi wi, i gɛt ɔl di provisions. So una de yuz am naw? Wi biliv se if dɛn patikyula provision ya we de insay dis Disability Act, di kɔmishɔn actually tray fɔ mek wi implimɛnt am, dɛn implimɛnt am, ɛn in fact, se by right, there is a point here, provision ya we by now, lɛk mi, fɔ dɔn gɛt a disability certificate or a disability card we de gi mi privilege fɔ ɛni usay a go fɔ gɛt access to certain facilities, like in Mauritania. Yu no, i de ya. Ɛvri provision we fɔ mek disabled pipul dɛn layf kɔmfɔtebul, i de ya. It's just like wi want fɔ mek di kɔmishɔn, wi as di civil society, wi rili wok togɛda fɔ si aw wi go push fɔ mek dis tin go bi factored. Lɛk wi de tɔk bɔt dis constitutional review. Dis na sɔntin we yu luk di UNCRPD, di eight principles, if dɛn factor am we de insay dis UNCRPD, if dɛn factor am na di constitutional review, dɛn wi biliv se the life of disabled people have been protected, have been factored in the constitution. All right, thank you very much, Kaba. Wetin na yu yon input towards dis pɔynt we wi de tray fɔ rez so? Aw dɛn tin ya rili go kam ɛn wok insay dis kɔntri? We must appreciate the current government under the leadership of Comrade Ernest Bai Koroma. Fɔ disability issues, wi rili de wok fast, even though na a new beginning. Bikɔs naw wi dɔn gɛt di act, wi dɔn gɛt di kɔmishɔn, ɛn naw wi de na di Constitutional Review Committee at the moment. A biliv se di ɔda kɔmiti mɛmba dɛn de yɛri wi. Bikɔs dɛn issues dɛn we wi de tɔk, fɔ bring dɛn kam, fɔ bring dɛn ideas dɛn na dis kɔntri, i require policy adjustments. Orders dɛn fɔ de fɔ dat. Nɔto only fɔ kam tinap, yu ol megaphone se, i de bi na UK, i fɔ bi na ya. Nɔ. Wi fɔ regulate am. Once dat apin, dɛn gɔvmɛnt no se na a responsibility. But again, disability issues, mek pipul dɛn ɔndastand se na mi ɛn yu wi issue. Mek wi nɔ si am se na lɛk a tribe issue, bikɔs if mi we a sidɔm ya, mi nɔto Kuranko, a go tɛl yu se forever a nɔ go bi Kuranko. Bɔt nɔ se mi nɔto disabled, a nɔ go ɛva bi disabled. Nɔ. Nɔ? So nɔ tɔk da wan de. Ɛn if dat apin, yu fɔ conscious of that. Ɛn if yu conscious of that, ol am to an. Ɛn if wi du da wan, maybe wi yon issue sɛf, i go bi more highly nice than Europe, than ɔda kɔntri dɛn we wi wan bring di ideas dɛn, ɔ ɔda Africa kɔntri dɛn. Maybe Sierra Leone, wi gɛt fɔ produce the best system of disability. Yɛ. Di we aw wi de luk at am. So, i pɔsibul, bɔt i nid collective responsibility. Mek wi nɔ cast blame on anybody. Mek pipul wit disability nɔ cast blame se di society dɔn du dɛn bad. Mek di society nɔ luk at pipul we dɔn disabled at the moment se na so dɛn de. Na so dɛn de. If yu bikɔm so, ɔda pɔsin go se na so yu bak de o. Yɛ. Mek wi ɔndastand. Oke. Dis na burial ground biznɛs. Thank you very much, Mr. Konneh. Mek a rid di final set of text message. Di ɔda wan se, wetin di constitution se naw bɔt disabled pipul? Di wan we de presently, wetin i se? Di ɔda wan se, wetin na di definition of disabled insay di constitution? Aw bad du wi gɛt disabled dɛn we dɛn dɔn ɔt na dis kɔntri? Dɛn nɔmba 3 se i gud fɔ mek di disabled pipul dɛn bi represented insay di Constitution Review Committee. Di ɔda wan ya se di Ministry of Social Welfare fɔ sɛn representative fɔ bi pat ɔf di CRC. Ɛn di final wan we a gɛt naw se, usay disabled pipul dɛn go go fɔ go gi dɛn yon opinion ɔ statement bɔt di constitutional review process? Dis las kwɛstyɔn, a want mek una ansa. Oke, mek a bigin. Fɔs, di current constitution. Virtually, a nɔ tink se natin nɔ de, bikɔs di only na ɔnda social protection we i tɔk bɔt di social services for physically challenged, women and blah, blah. It's just a glance. It's nothing to write home about. Anyway, and there is no, if dat apin, no definition nɔ de na di current constitution about disability. Yeah, but inside di universal, okay, oh, yeah, okay, on the Persons with Disability Act, i se pipul dɛn we dɛn de sɔfa frɔm situation we dɛn sik, either na di yay, ɔ dɛn nɔ de yɛri, ɔ dɛn nɔ de si, ɔ dɛn nɔ de ebul muv ɔ du tin dɛn we lɛk di nɔmal pɔsin go du, we i de ambɔg dɛn fɔ lɔng tɛm ɔ forever. Da kayn bay pipul dɛn de, wi kin klas dɛn as disabled people. Nɔto wɛn yu go na ɔspitul, yu gɛt okada accident tide, yu ol walking stick na yu an we yu ledɔm na bɛd we yu de op fɔ wɛl tumara, dɛn na yu dɛn de kɔl disabled pɔsin. O, no. Yu de ɔnda medical observation. Yɛs, yu kin wɛl, yu kam bak. Yu kin wɛl, yu go bak, yu go kɔt yu banga ɔ yu drayv yu okada, aw yu want am. Bɔt yu we di circumstances naw dɔn mek naw se permanent. Permanently, pas Jizɔs Krays kam ɛp yu. Yu si, yu na yu wi de rifa to. Oke, dis ɔda las tɛks ya se, usay dɛn disabled pipul ya go go fɔ go kɛri dɛn stetmɛnt ɔ dɛn opinion? Oke, so naw di Sierra Leone Union on Disability Issues, SLUDI, yu kin aks, di ɔfis de na 20 Hill Street, Freetown ya. Yu kin tek yu position statement to dɛn, ɔ yu stetmɛnt, or whatever you want fɔ bi. In Bo, wi gɛt di Regional Commissioner ɔfis na Bo, we de Fofana Street, 44 Fofana Street. Wi gɛt Disability Commission ɔfis na Kenema, i de na Makeni. Dɛn na ya 22 Railway Line, Tekmen Town. Yu go kɛri yu position, ɔ yu go kɛri am go na di CRC, Constitutional Review Committee Secretariat, we de Miatta Conference Building na UBD eria. Yu go kɛri am go de. Yu go kam wit am to SLBC, to yu. Yu go tek am to wi. Yu go gi ɛnibɔdi we reliable se dis na mi mɛsej, dɛn go kɛri am go. Ɛn equally, wi gɛt fɔ kam mit una, nɔto redio tɔk alon. Wi gɛt fɔ kam mit pipul dɛn we dɛn nɔ go ebul gɛt dis access fɔ mek dɛn wach di television, so and so forth. So dis na di prɔsɛs wi dɔn bigin. All right, thank you very much. And we committed to that one. Thank you very much. Yu final statement, quick one. Wɛl, mi final statement na to ɔl disabled pipul dɛn na di kɔntri. Di constitutional review process na wi ɔl prɔsɛs. Wi fɔ bi pat ɔf am. Wi fɔ mek shɔ se dis trip, wi vɔys fɔ de pan di constitutional review, ɛn lɛ wi nɔ sidɔm se nɔto wi biznɛs, wi go sɔfa bak fɔ di ɔda 20 sɔmtin ia, bikɔs wi nɔ no us tɛm dɛn go rivyu di constitution egen. So naw, disabled pɔsin, factor yu vɔys. Thank you very much. Di pɔsin we yu jɔs yɛri na Kaba Franklin Bangura, ɛn di ɔda pɔsin wit mi na di studio na Vandy Konneh. Wɛl, fɔ seka ɔl we dɔn put ia na di program, mi na Lucian Ganda. A want fɔ se many thanks for watching and many thanks to mi studio guest dɛn we dɛn dɔn kam articulate fɔ di disabled community. Na so wi ɛnd ɔp di program. By the grace of God, di program go rich yu bak nɛks wik, Thursday, di sem tɛm. Bye bye. As part